kouma nou pe trouve la, nou deranze, nou vinn nou travay, me pena nanye, akoz sa ki tou dimoun ki pe atann ki la, kan zot gagn bonis, nou travay enn tigit avek bann zafer lekol, me malerezman, nou vini, nou vinn asize la, nou pankor fer nou bann premie vant, bizin dir ki ler finn arive. Me li, mo panse li pou al koumsa mem. Wi, li pou al koumsa mem la. Nou pou bizin atann, koumsi dire, nou fini avek sa 4 zour la. Nou bizin atann rantre lekol mem, mo panse, kar nou pou travay enn tigit. Me definitivman, li pa pou parey. Bizin atann nou. Definitivman Covid. Definitivman Covid. Mo dir, kan debalans lekol, lerla rantre debalanse, me tou vinn. Non, katastrofik. Katastrofik. Nou pa dir nou retourn san manze nou lakaz, me selman nou kontant nou sa ki nou gagne, tigit ki nou gagne, nou aksepte.